Lo único que quiero es que la valija me pese menos de 23 kilos. ¿Y si no, qué hago? Bueno, ya fue, me entro a colgar ropa. Ay, me toca a mí. Bueno, a ver, por favor, que pese menos de 23 por... Listo. Primera etapa superada. El siguiente paso es que me toque sentarme al lado de alguien que no llore, que no grite, que no ronque y que no... Ay, no, peor. Me tocó al lado de TikTokers. No entiendo nada de lo que está diciendo. Por favor, que las TikTokers no se pongan a grabar videos todo el viaje. Ay, ya empezaron, no te la puedo creer.